الحاجي، نحن بحاجة. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай хӀокху гӀалахь Ахьмад-Хьаьжин цӀарах Дала гӀазот къобалдойла, цуьнан фондо сагӀа доккхуш ду. ГӀийла хала боккхучу нахана сагӀа доккхуш ду, и сагӀа царна дӀакхачош ду. Дела реза хила ала луур дара оцу фондан президент йолу Аймани Нисиевна, вай мехкан да волуш волу Рамзан-Хьаьжина даггара баркалла ала луур дара, иштта и сагӀа доккхуш нахана гӀо деш болу. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь аьлла: «Дела шен лайна гӀо деш ма ву, и Делан лай шен бусалба вежаршна гӀо деш мел ву», аьлла. Дела реза хила ала луур дара, Дала тӀаьхье беркате йойла. Халкъан нахилера маршо, ларийна къонах бакъ даржо, Делан дош лардийр ду аьлла, Ахьмад, хьо бахара тоьлла. أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن. أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله، تعلو بك.